Borpung pen Dolamara adak kilometer 35 anbak dolang keso abangpi aphan ja-e pen charchong ponsi kechepon nang. APHLC rat chari asong atum pen Rongpi arong arat atum aphan langroi along chek adolong selam piponsi pini rong asar pen kangpu pipon. Karbi Lo Charli Asong Upper Delaji Head Branch atum pen chepatir piponsi ingdeng 90 lapen ingdeng 10 lo kacharli atum aphan free coaching kangpu pon. APHLC rat chari atum pen Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei lapen kangdang amei kangni pon. Duarbagori APHLC ameiphu Modon Singh Ingti pen football pajir pon thek apot Langthoi Thepi arat atum pen kachoro kepajir pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo pon Borpung Longki Hanse arong amekar Sarsing Phangcho achor Sangpi Tado Terangpi keso penang an arji tingtanglo. Bonsitame tovar keheno parpik ajok hem konglong an sitame kedam un-e mate kevang un-edet ajok sai jokje pen rong arat thurpak pensi Sangpi Tado Terangpi aphan ja-e pen mate charchong ponsi Dolamara pen Borpung kilometer 35 an dolang adak helo charchong pon rinsi chepon nangkoklo. Sarsing Phangcho atum keduk thekthik an e-om kechoji aphan sitame bang hem chongdat pensi kecho longchot. Lasi non labangso si kechelangji aphan alanglitum kesung dokoklo. Lasi local MC Pabitra Rongpi lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan nangravek tha pusi alangli pen choningri pon. Lapen komatne jongsi aning keme pen kerapdunsi aning hangli putangte contact number 60003655 along humri iknon. Kalang ma gari motor avelo ke lapulo di? Gari motor ke avelo. Anta pen ta lapuson si vang re. Acha, nanglitum arong na ne ha? Hanse arong, Longki Hanse arong. Longki Hanse arong. Nangli men ke? Sarsing Phangcho. Sarsing Phangcho. Ante la non keso det abang ke nangli chor lapulo ma? Kalang lo. Amen abang ke Tado Terangpi. Tado Terangpi. Ante nangli phone number pine do ke di ho? Oh, phone number ke do. Na number do lo ke di. Oh, do. Ante bank account pine do ma? Oh, la ta do neli. Oh, account pine la do. Acha, ante non nanglitum la kethe ding aphan non la keso pina antin, pina an solo nelitum theklong lasi kacharchong pen lok lasi non nanglitum la itum non local MAC Pabitra Rongpi tame do pen itum aning keme abang CEM Tuliram Ronghang tame do, nangli alanglitum aphan kachiningri pine ason do ma? Oh, neli lasonsi mathalo. Lasi la non, neli hang abang ke non, jongsi phone dolo li putangte alangtum aphan ta chiningri pu ning hang, mane sopik alam dokok pusi, bidi kave ajoine si thoi nangpasunlo. Lasi kadokave rong asar pen cherap chitu si keso abang ke non thoi vandetlo. Kalang ma. Acha, ante kene non nanglitum chelang ne abang ke Dolamara hospital ma non mante? Abang ke dak center si pon. Oh, nanglitum Kardom hem along si. Aron si di. Oi, dak pale lang pusi ning hang. Kedamtang ingdeng 10 asatlang along sitame Karbi Anglong angkang along labangso asatlang angthek keme o-edet ajok non kikhibom Education CEM kabor-i pon along Karbi Anglong angkang along puthot lo kacharli nat kangthur ponji pu kabor-i pon along Karbi Lo Charli Asong Upper Delaji Head Branch atum kepatir pi pon along East BJP Simon Phangcho atum cherap chetudun pensi Upper Delaji English LP School ahem along non kacharlibom ingdeng 90 lapen ingdeng 10 atum aphan akejoi pen lo kethan ponji aphan pini kangpu pon. Pini labangso akejoi pen lo kethan ponji pu kangpu pon along aluhi aman pen Karbi Lo Charli Asong Diphu District Committee Wilson Tisso, konchunbang Rakesh Terang, dun konchunbang Starson Timung, Delaji Head Branch Committee amaiphu Raj Ronghang, dihin akonchunbang Rajesh Timung, sai hemchunbang Anthony Rongphar, lapen rat asai klembangphu Ting Timung atum chetongdun. Chartok biak kya, Karbi Student Association atum aphan kapinkhat ateng pen ilitum school tin humri damlo, ilitum halabangso thekdam long labang ke lapulo, je nerkep sirkep kecharli atum an sitame kethekthedet lason thekdam longlo. Lapen ke thulu ding anda atum alanglitum kepuri thekthe. Lasi nelitum halabangso thekdam long pen nelitum ladak Karbi Lo Charli Asong Upper Delaji aro pen nelitum patirpi ponsi je alanglitum aphan kosonsi alhusi kepathek ponji ma pu nelitum so asai abang deng ponsi pini abang ke nelitum kangpu ponlo free coaching labang ke nelitum anam en pin pen. Lasi non kevangji lang sita atum sitame nerkep lapen throksi atum sitame kecharli jongsi ning hang pulo tangte nelitum abang ke ahong abang ingpu pidanglo. Alanglitum jongsi kecharli ning hang pulo tangte vang-iknoi. Ladak nelitum anam en pin pen nelitum than ponpo pusi nelitum pini ladak Karbi Lo Charli Asong pen vaidak pen pachini. Dak kangpu pon labang ke lake ilitum kesung nai mate pini la, lo he science lapen maths abang si nelitum ingpu ponlo. Ingdeng ko-an ma si kethan pon? Sirkep lapen kep atum aphan. Labang ke nelitum non ako abang chiklo throk pusi nelitum pini ponlo sitame lapusi dambompo. Jongsi charlitum aning hang atum do pulo tangte vangbom pulo tangte nelitum abang ke labang ningkan kangthim sa ningkan ningkan sitame nelitum abang ke labang ke kaike ta biponverpo. Percentage pining abang ke langdam pulote kekomnei aning jumhek asonsi nelitum thekdamlong. Pi apot ma pulo tangte ilitum pangbar dam ilitum 2013 pen 17 aningkan langdam pulo tangte 2013 abang ke percentage HSLC asatlang ke-un 56 longlo. Lapen 2017 abang ke 47 percentage longlo. Lason dakdaksi hala aphrang pen abang ke non aphi abang ke non ilitum non pining abang ke Karbi Anglong abang ke 49 percentage lo, West Karbi Anglong abang ke 42 percentage lo. Lasi aphrang pen langdam pulote non abang ke ilitum kepaphidun hup mate kebat nangji alang apotsi non abang ke nangkejumrong asonsi ilitum thekdamlonglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong mate nelitum chingvai pen dak Upper Dillaji Diphu District Committee pen nelitum chingvaisi Upper Dillaji branch atum aphan nelitum dak pukailo nelitum dak Upper Dillaji branch pen patir pipon nangpo, free coaching abang ke ilitum bipon nangpo pusi nelitum pulo lapen labangso nelitum dak free coaching along kepathanji a-teacher abang ke lake Sonjoy Baitha, alangli ke maths lapen science lake mepik kethan sitame alangli Kalvari teacher sitame alangli ke pini-an student atum aphanta alangli student alangli nangchethan ateng pulo tangte engineer, doctor kemantang atum ta dolo pusi nelitum thekdamlonglo, nelitum aphan nangthanlo lasi nelitum alangliphan Sonjoy Baitha sir aphan sitame nelitum chingki chethan pen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum patir piponji KSA free coaching biji pu pen nelitum. Duarbagori constituency keparlupon Daihori Mon Rongpi arong arat atum langroi along dolong kavedet ajok alanglitum ningkreng barlak kachelhatji pen penang an sungtanglo. Laso aputhak lapunat non Parivartan Sorkar atum pen sebe kerap pajirdun thekthedet pu pen lapunat APHLC rat chari atum pen amethang jongjung akhi adat pen labangso arong arat atum aphan chek adolong selam piponsi pini rong asar arideng pen kangpupon. Pini labangso chek adolong kangpupon along APHLC Central Committee akonchunbang Robinson Teron, Duarbagori APHLC lamjai sarpo Kristom Terang, Rodason Rongpi lapen rong asar pen chenglok rongmekar atum ta chetongdun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Student kadokave bang thomkep ne ba bang phlikep ne student do. Ando di tangte labangso adolong kekim ni bo CC pen tong ketoi ma angsong pen ma mate dak nanglitum local PS pen tong. Oh, dak chepathikpon. Nelitum dak Thevang PS pensi labangso chepathikponlo lapen ke ako chingvai chingsailo. Mane nelitum methangsi chirung chirek pensi labangso dolong kekim petangponlo. Je development amen pen development amansi amatsi nelitum theklongle pinla. Kedamtang seme neliphan Tarapung arat atum neliphan birta nangpisi do-an seme ningje ningme ningdo pen nangcheram thasar pota nangchiningri do. Ta neli jakong de masi neli rapun thekthedetlo. Alangtum tovar kacheselam. Konat ta development lo ma lake. School seme nelitum Bey arong a-school nelitum thekdam longlo. A-school aphan ke mamsi hupthip. Mam hupthip pen ajok hadak lothan abang ta avedetlo, lothan abang pida ata avedetlo lapen ke kecharli osomar seme ningkan throksi nerkep amu atum seme longle an ketunsi chihung ronglo pusi neliphan hadak nangthanlo hadak amekar atum. Lake ningduk alamlo, development amen pen development konatsi kethekdam longlo Karbi Anglong arat atum. Akero pi parpiklo, dak non APHLC ke non hetsi netum along ke kecheseng lang seme netum lapu parai asor aphan chelamlo pote isi ke chingginso meme, ningkreng kuta girja kedam kevang ba keso ke-un-e hosta do ta dolong kave pen ajok asiksak thepik do. Ajo osomar atum girja kedam kevang nolom ke inglong punon thoi punon seme monit atum kachepang-e apor apotsi hedi lahai kachepang-e pen ta jo la dolong kave pen ajok girja kedun selet kevang selet lason do, lasi non jo netum dak Thevang PCC lo, PS penelo President Secretary kadokave members atum pen chelang chingrumsi laso dolong abang kim nang pu kachingvai kacherai pen tumi apor pen laso dolong kim pangchengsi pini ke kadokave CC keja atum anta pangrumsi netum laso dolong ke kangpupon. Tangte election ahut ke koson la nangtum lapu nasi cherapdun ket po ma? Election ahut ke nelitum ke kedamtang an abang ke nelitum ke neke Congress nasi aphrang pibom sitame non kevangji lang abang ke BJP aphan abang ke labang ke totally si ning dokdedetlo pulo. Sitame non kevangji lang abang ke APHLC atum keklem kemesen ketheklong ajoine si netum non kevangji lang abang ke APHLC abang ke hai pahai vekpo pusi netum ladak Thevang PS women atum pen tame mane chipathik chiparai ponlo. Phaikuni niphai 21 arni Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Arlong Chor apathu aklam along APHLC rat chari atum pen Sixth Schedule pangtang ponji apharman cheroktok amei padopon. Labangso cheroktok amei along APHLC rat chari aphan ning kachethe arat atum bang suri suri arat atum chetongdun. Labangso amei along BJP pen jon 65, Congress pen jon 11 lapen SPML pen che-edon abangphu arat atum pen methang methang aparty pen che-osi puthot APHLC along chepokdunthu. Hamren constituency Tilhor polling stations along BJP klembangphu Humson Dera alangli ke kedamtang arni sitame BJP West Karbi Anglong District along social media convener arpusi klemdun dolo. Voiphit sitame alangli BJP aphan ning kedokde lapen APHLC aphan ning kechingsam kedokok ajok alangli BJP pen che-osi puthot APHLC along sitame chepokdun tanglo. Pini labangso amei along aluhi aman pen APHLC ameiphu J I Kathar, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Lakha 20 Voithalangso LAC, APHLC ameiphu Bikram Hanse, APHLC Organizing Secretary Kursing Timung, lapen APHLC aphan ning chethe arat suri suri arat atum chetongdunsi labangso kangdang amei lapen cheroktok amei mesen pen pachunpon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Do ingtungte, lasi do un-e pu aningjever titi. Aron along ke lake do unveklo pusi hadak ketok. Athema Constitution angdengpi 243 M along lapen ZA along hadak pulo council election ke panchayat pen ke State Election Commission pen ke conduct un-e pu hala clearly tokdak do. Anke non netum laso alam pensi netum High Court along case pilo. Lapen laso alam Andhra Pradesh High Court ta lake kiputanglo, ahoklo lake do un-e pusi. Lasi hadak ta Fifth Schedule atumsi hadak ta haidetlo. Fifth Schedule pen Sixth Schedule ke chejahoi lok bisarlo latum ke ejatvet hoihoi. Lasi Constitution along ketokdak alam ke hedi Chief Justice, Justice atum ta patepek un-e lapen arkan un-e lake. Arkan un-edet apot order pipo lake damtang election ke lake aron ri pen kedo a-election lo. La apot lake cancel pu alanglitum tokvek nangpo, puvek nangpo. Cancel detlo te council ke avedetpo ke ante. Council avedet te Karbi Anglong kopulo kacharipo. Council kepadothuji pulote election dothuvek nangji ke di, lahelo re-election ke dovekpo. Pini nanglitum kopi apotsi dak Hamren constituency arlo labangso awareness amei kebi nangkoklo? Pini dak Harlongsora along nelitum awareness program lake Sixth Schedule lapen kaprek kaprek a-law alam lapen monit atum kapamanghu akam klem-o la BJP lapen Congress mane ni atum. Lasi la kapamanghu longledet BJP Congress pu chot kali, hala Bongo Sena RSS atum anta kapamanghu akam klem-o monit atum aphan. Lasi la awareness kapachini lapji aphansi nelitum dak keklem. Sixth Schedule lapen aron kaprek anta lo, lapen ke nelitum dak mass joining program pini dolo, kadokave bang abang lapu kali don 97 dak pini nangjoindunlo. BJP 85 lapen Congress lapen ke CPIML ta do itum lo. Constituency arlo lo, itum dak jasemet PS throksi atum dak chingrumsi pini dak kangdang amei lapen cheroktok amei abang padoponlo. Pini sining karong alam abang lahelo, chu kedamtang MAC akilik ahut APHLC asong ke pini 600 sose chot aphai pensi itum un-e chotlo election abangke. Lasi pu langdamlo pulotangte pini 300 abat chot le a-vote le itum abangphu bangphi le pangrum theklo pulotangte Hamren along ke kehai tang asonsi bikok ason. Lasi pini abangke dak don 100 sose chot armu atum ke pini chepa-okdunlo. Lasonsi chu kedamtang dak batai nelitum dak kangdang amei biponlo. Laso ta pharo pharo sose arat abangke dak ke nangchepa-okdun tanglo. Lasi non ateng langdamlo pulotangte jasemet ke itum along abangke kehai tang asonsi bikoklo. Komane atum pu tahai he lake pini mathematical calculation kali, 1 plus 1 equal to 2 kali pu ta tahai mene he. Sitame alam abang lalo. Nelitum kachetheklong atum non keja abang lalo. APHLC asong aphan aning kangsamse pen katjui barjui pu abang theklongle. Sitame ke kam si theklonglo. Lasi non ateng langdamlo pulo tangte Hamren homosti arlo abangke netum ke haidetlo pu abangke ning theklong si dolo. Sitame netum la-an pen ke ingtonte lang, netum abangke kehai chot aphan le netum kemang kali. Netum kemang lahelo Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an ko-an ma kedo. Labangke dak itum Karbi Anglong kopi aphansi kekim ma, kosonsi kekim ma, komat apharmansi kekim ma la chini pame nang. La aphansi itum thanbom. Lasi lake mo election nanglepo dokdok ahut si chon phroji pu alam kalilo lake. Netum ke lake election donon avenon lake ningkan akangthim. Arnivang sitame netum apor che-en pen sika isi hini cherek chot sitame netum ke la kangdang amei lapen cherok tok amei ke netum ke lake klembom dambompo. Rat det chinine tik abangke. Lasi non apor pini dak amei along tame chethanponlo he. Hemprek kehang asong do-o. Sitame non rat atum karju nangji abangke hala Hemprek kehang komat apharmanlo, labang charjupik nanglang. Komat apharmanlo. Ilitum non hangbomlo, pini pen itum sorkar pen lamdon chetoklo. Komat apharmansi kachetoklo. Di, department abang vanpo, halaso department along aboreng abar asakuri abangke komatne kechelonglo. Kopilo ale kente. Halaso department along kopine koti koti contract komatne komol chethan pidet kopilo ale kente lake. Lasi ilitum ale vanlo, ilitum jakong chovanlo sitame komat apharmanlo labang charjupik nang ilitum. Lasi pini ta pulo, Hemprek kehanglo tema sitame Hemprek kehang ke bang BJP non Congress non lapen kaprek kaprek asong atum sitame lake Karbi Karbak aso tribal aso aphan chotsi netum ke Hemprek kehang pu pupi kente. Sitame APHLC asong ke pini ta pudaklo, netum kehang Hemprek abangke lake Karbi Karbak aso tribal aso aphan an chotlo lake. Kaprek aphan kalilo, la klardaklo. Lasi Hemprek kehang puta APHLC asong kehang pen kaprek kaprek rat chari asong kehang ke kacheprek thedung dolang. Rat atum labang pangthekdun pame nang, laso alam pangphardun pame nang. Lapen pini jasemet det longri khei kevir pu alam koson ma la klardak nang chingkilonglo. Kevir pu ke amonit atum abang avedetlo pu abang kali. Ebang ke dolo tema, amonit ke dolo, sita hala bang hong pen kevang atum ongthu ongde ili ke daksi chingbuidundut pu kente, avedet pu kente. Ila ingphun klang un chunchot pu kente. Hala abangsi kevir pu mati. Ebang do sita, lasi pini lahai alam tame klardak nang chingkilonglo. Lasi dak Hamren homosti det pu kali, kaprek kaprek adim sitame netum kachepahaiponji aphan abangke lake kangdang amei ke lake ingtontelo. Si pini arni abangke isi BJP asong atum sitame non ketheklong abang pilo, kilik apor nanglele pin sitame latum ta joining program, kangdang amei si deng nangronglo atum ta. Pulo pulo tangte isi pen langdamlo pulo tangte, ai la APHLC asong atum aphan lapu itum chechak on phrong te cheplanglelo pu abangke kaphere kathere ke dolo pusi neli chechardam. Lakha 26 Duarbagori MAC ke constituency keparlopon Langthoi Thepi arat atum pen arji dingklui pen football kachenamji aphan alanglitum pen patirpi ponlo. Sitame tangka kaduri pen ajok alanglitum chenam thekthedetlo. Lapuson apor ahut Duarbagori APHLC amaiphu Modon Sing Ingti alangli methang jongjung akhei adap pen football kenam kepajir pon thek apot Langthoi Thepi arat atum pen maiphu Modon Sing Ingti aphan kachoro pajir pon. Pra pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Rongthom, Nondiram Tokbi, Thiruk Teron, Lindok Rongpi. Ladak aphir labang ke, nohok aphir dak ilo, Langthoi Thepi aphir lo. Sitame, nelitum jo non APHLC, si alangli ekdom aning kangsam pen, alangli candidate kethur aphrang remdetlo ju duhu, Vosik 28 arni abang remdetlo sitame, la non abang ke, APHLC pu abang ke, alangliphansi, nelitum ke vote abang ke pi-etpo la Langthoi Thepi arat Rongthom abang ke nangli matha-ikri non. Lasi nangli nangpi ta nangpilo, chorolo, arnam hirjume la-an si pado thunang. Hako non kelongthuji lang aphansi nelitum abang ke ko bor-ithupo, laso bor-iji abang ke vote pilappo. Mun alam ke lasi ko nangli ko mathathu, kemathathu mithu.